Total na 9 na individual ang naitalang irido sa nangyaring aksidente kasubanggi sa Maharlika Highway sakop kang Barangay Peña Francia sa Daraga. Sa mga litratong ini, mailing man ang sitwasyon kang duwang embweltong tricycle. Binisto ang driver kan sarong tricycle na si Gerald Cañeta Inol, 32 anyos asin residente kang nasambit na barangay, asin may lunad na duwang pasahero. Binisto man ang driver kang nakabangga ang kaning tricycle na si Archie Madrona Ilucena, 35 anyos kang barangay Malubago. Lunad man ang 5 pasahero. Sa impormasyon kan Daraga Municipal Police Station, gikan anislag, mantang pigbabaybay ni Cañeta ang tinampo pasiring sa barangay poblasyon. Aksidente ka aning naokupar ang linya ni Madrona na nagresulta sa saindang pagkakaaksidente. Kasubang gibaga mauran-uran, siguro mga nagmamadali sinda, lalo na ining vehicle 1, kaya nangyari ito na tig-encroach na yung line ni vehicle 2. Regarding sa sa lightings, siguro maliwanag naman doon kasi along Maharlika Highway po na yun, Maharlika Highway pa siya. Maswerte man na minor injury sana ang sinapok ang mga lunad kan duwang tricycle. Inako naman ni Cañeta ang gastuson sa pagpapabulong kang mga iridong individual. Yun lang po, nag-uro na sinda na ma-settle, mapirmahan na lang po sinda pag kaya na po magpunta dito. Compared last year, mas marami talaga ang traffic incidents. So ngunyan po, siguro dahil na rin sa tuyang mga paalala sa publiko, medyo nagbawas po yung traffic incidents. Sa Banwa naman kang Santo Domingo Albay, sarong tricycle man ang tuminagilid sa tinampong sakop kang Barangay Lidong, kan maaksidente pasado alas 8 kasubanggi Abril 11. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kan tricycle ang nasambit na tinampo. Pasiring sentro kang Banwaan, aksidente ka aning nasa abitan ang nasa inutan na Fortuner. Nagikan Sorsogon asin pasiring kutang tabako. Maswerte man na minor injury sana ang sinapok ang driver kan tricycle. Nagkaigwa naman ng pag-ulay ang ambuslado. Katakod kay ni, patanid kang otoridad sa mga driver na maging rigmat nagad sa pagmamaneo sa tinampo. Urog na ngunya na mahal na sang dalan. Hulikan mga paguran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal